Ua ntej koj yuav saib kuv daim video no thov koj pab nias lub pob đăng ký, nias lub pob caum kuv tus YouTube ntawm no thiab. Muaj lus ua tsaug los peb sawv daws sib pab saib daim video no mus, ua tsaug ntau. Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Nej muaj ib co nej kuj xav qhib qhov chaw nrhiav nyiaj hauv TikTok nej qhib tsis laib. Ua ntej nej yuav qhib nyiaj hauv TikTok no mas nej muab nej TikTok no xuav pov tseg los tshem tawm mus li no na. Ok, nej muab tshem tawm mus li no, ces nej nyob hauv tsev xwb ces nej tsis muaj mam na yom, ces nej yuav tsum mus li no ces ib pliag kuv mam qhia peb tải lub TikTok ntawd los na. Ua ntej li no no ces koj nkag mus rau ntawm qhov cài đặt na. Lub cài đặt mus twg thiab. Ua ntej nej nkag mus ntawm cài đặt no ces nej nkag mus qhov no, nkag mus hauv lub cài đặt no na. Nkag mus lub cài đặt no ces kuv yuav ntawv no ces kuv muab pauv txawv txawv no na yom. Nej nkag mus hauv no ces no nej nkag mus rau qhov tias cài đặt bổ sung no na yom, cài đặt bổ sung ces nej nkag no, ces nej mus qhov tias ngày và giờ, ces nej mus hloov qhov no, ces nej yuav tsum muab qhov no chuyển là 12 giờ qhov no xwb no yom. Ces qhov tias ntawm no no ces nej yuav tsum nkag qhov no, nej chọn na, nej chọn lub no, lub tias sau no na, sau kom tau lub no los yom, ces nej yuav tsum nias rau kab no, ces nej chọn rau qhov no, ces nej nias no ces tau na yom. Tau li no ces nej nkag rau qhov no, qhov no ces tsis yuav nkag lawm yom, peb ua tau li no xwb yom. Ua tau li no lawm xwb yom, ces uas peb muab qhov no hloov tag li no yom, ces tau li no. Nej nkag rau qhov ngôn ngữ khu vực na yom, ces nej nkag no ces nej yuav tsum muab nej qhov khu vực hauv no pauv tso nyob teb chaws Amelikas na yom, nyob teb chaws Amelikas. Ces nej chọn, nej nias kiag lub Amelikas no xwb ces tau na yom, ces tau no. Ces qhov ntawm no ces nej tsis tas pauv yeej laib na yom. Ces nej thim rov qab los, ces kuv pauv tau ngày và giờ tag na yom, kuv pauv tau chaw nyob tag lawm yom. Ces ua ntej no ces kuv yuav qhia peb los mus tải lub TikTok rau na. Tải lub TikTok rau. Tải lub TikTok no ces nej mus sau na, TikTok. Ces nws yog lub no xwb na yom. Ces nej cài đặt tau los na yom. Ok, ces nej ua tau puv li no yom, ces nej yuav ua no ces nej thauv xis na, nej thauv xis na, nej muab nej daim xis no thauv. Ces tam sim no ces kuv yuav qhib mam rau ces kuv yuav muab ib lub điện thoại khác bắt mạng rau xwb na yom, ces kuv yuav thauv xis na, thauv xis thiaj ua tau. Ok, tau li no ces peb los thauv xis na yom, peb yuav los thauv xis. Ua ntej peb pauv teb chaws tag na yom, peb pauv peb lub teb chaws nyob thiab peb qhov chaw ntawd tag no ces nej mus tải lub no na, tải xws li yog lub no los. Nej mus tải xws li yog lub no los na yom. Lub no na, nws yog lub no yom, nws yog lub kuv sau kiv ntawm no yom. Ces uas peb mus tải ces peb mus tom hab Play no na, peb mus tom lub download no ces nej mus sau no yom. VPN no yom, ces tawm los na yom. Ces nws muaj ntau ntau lub li os, ces kuv tải lub no na, kuv tải xws li yog lub no. Kuv ua ces yog kuv ua lub no na, xws li yog lub no, lub no na yom, lub no. Ces tau peb tải lub no, peb cài đặt tau lub no los li no lawm ces peb nkag mus rau qhov no na. Ua ntej peb yuav nkag mus no ces peb yuav tsum thauv xis na yom, kuv thauv xis tso. Nej thauv xis no, ces nws yuav zoo no xwb na yom, nej thauv xis. Feem coob ces peb Hmoob tsis muaj leej twg paub na yom, ces thauv xis tag ces kuv twb tải tau lub TikTok los yom, ces nej kuv pauv chaw nyob tas ces ua ntej no ces peb nkag mus taum ib tug email rau, peb nkag ntawm YouTube no. Thauv xis tas peb mam mus taum tus email ntawd na, thauv xis tas peb mam mus taum tus email ntawd yom. Ces peb nkag ntawm YouTube no ces peb mus nias qhov no na. Thauv xis tag na yom, peb twb thauv xis tas peb mam li mus taum ib tug account lossis puas tus email ntawd na yom. Ces nej nkag rau ntawm lub dấu cộng no ces kuv qhia peb los taum ib tug email. Mam muaj ntsis kev kev no yom. Nyob no ces peb toj siab ces mam kev kev no na. Ces nej nkag rau qhov tias tạo tài khoản no na yom, nej nkag qhov tạo tài khoản no. Ok, ces peb mus nkag rau qhov no ces peb nias rau qhov tias cho bản thân tôi no yom, ces peb nkag qhov no, ces peb mus rau peb lub npe na yom. Peb rau ib lub npe li cas li tau yom. Xij ces kuv rau kiag li no xwb na. Rau kiag li no xwb yom. Rau kiag cho ok xwb na yom, ces kuv tau tiếp tục no na. Ces peb yuav tsum tau peb tus account ntawm no lub hnub nyoog kom txaus na yom, nej mus qhov tias ngày ntawm no. Ces kuv yug no ces kuv rau ngày rau. Kuv lub hnub nyoog ces yog li no yom, ces peb mus ua li no ces peb chọn rau qhov giới tính, giới tính nyob rau qhov qab na, giới tính nam no ces nej yog poj niam ces nej chọn qhov poj niam, peb yog txiv neej ces peb chọn rau qhov txiv neej yom. Chọn qhov txiv neej ces nias kiag mus. Ces koj yuav chọn tus email ok xum xum tej no ces kuv chọn tus no na. Kuv chọn tus no na yom, kuv chọn tus, tam sim no kuv nias no na, kuv chọn tus no na yom. Ok, ces kuv tiếp tục mus. Tam sim no ces kuv yuav yuav lub mật khẩu na yom, ces mật khẩu ces koj sau li cas nyob ntawm koj no yom, ces kuv sau mật khẩu rau. Kuv sau li no na, Muas Xeem Vaj no yom. Vaj Xeem Muas kuv sau rau quav na, sau li cas tau. Koj sau tau lub mật khẩu li no ces koj nias no tiếp tục no ces koj tôi đồng ý na. Ok. Koj tiếp tục qhov đồng ý no thiab no na. Koj yuav tsum đồng ý tus email no thiaj laib. Ok, tam sim no kuv tau tau ib tug account lossis puas ib tug email hauv Google na yom. Tau lawm na, ok. Tau tus Google no yom. Thaum peb pauv teb chaws tag mas peb yuav tsum ua li no na, ok. Peb tau tau tus no na yom, peb tau tau tus no lawm. Ua ntej thaum koj tau tau li no lawm no ces koj nkag los qhov ntawm no na. Nkag los rau lub no, los rau nej sim nkag siab. Qhov ntawm no na yom, nej nias rau qhov no. Qhov ntawm kuv muab tus modem no ua li no na yom. Ces nej nias no, ces nej mus tsom Hoa Kỳ na. Nej mus tsom Hoa Kỳ ces nej yuav tsum nias rau qhov no, nias rau kab es loo a, a tsis a ge le no yom, a ge le. Xws li qhov a ge le ntawm no na. Qhov a ge le ntawm no. Ok, nej nias qhov no na. Nej nias qhov no ces nej tib nias no ces tau no yom, ces nws chạy no yom, ces nws yuav tawm, nws yuav fab thoob mus rau tim teb chaws Amelikas na yom. Mus nyob rau txawv teb chaws na yom, ces uas tau li no na yom, ces peb thim los li no yom, ces ua tau tawm li no lawm yom. Ua tau tawm li qhov ntawm no na yom, ces nws VPN saum taub hau no yom. VPN li qhov no na yom, qhov kuv ua tus modem rau no na yom. VPN mus ntawm no, qhov no, qhov VPN mus no. Ok, ces li ntawd ces peb yuav los nkag tom TikTok na yom, peb nkag ntawm TikTok no. Peb nkag hauv TikTok no. Ces peb để sau xwb, peb txhob tso mờ na yom, tam sim no TikTok ces nws tsis muaj qhov ntawd lawm yom. Peb nkag qhov no. Ces uas kuv twb ua tau ib zaug lawm yooj yim lawm ces nej nkag rau qhov Google, tiếp tục Google ntawm no. Kuv yuav ua tus modem tso nej thiaj nkag siab. Qhov no na, nej nkag rau qhov no. Ok, peb nkag tau na. Ok, tam sim no ces tawm li no ces nej mus nrhiav nej tus email no no. Nej tus email yog tus no na. Ces kuv tus kuv taum tau ces yog tus no yom. Kuv tus kuv ua quav tau tshiab tshiab, email tshiab tshiab, account tshiab tshiab ces yog tus no na. Ok, ces peb tib taum qhov ntawm no. Mam kev kev li na. Ok, ntawm no ces koj yuav los chọn koj lub hnub nyoog na yom. Koj lub hnub nyoog, kuv ces kuv yug li no ces kuv chọn li no yom. Kuv rau li no, koj rau koj lub hnub nyoog na. Ok, ces koj rau koj lub hnub nyoog ces koj nias kiag qhov tiếp ntawm no. Ok, tam sim no koj yuav tso koj lub npe na yom, koj lub npe no ces kuv yuav xaiv lub npe na. Kuv xaiv lub npe hais tias Nraug Hmoob no yom, Nraug Hmoob no yom. Kuv tso lub npe Nraug Hmoob no na yom, ok. Ces nej tiab rau qhov xab nyam. Ok, tau li no lawm, tau li no lawm ces nej nkag tom no. Tam sim no peb tsis tau muaj ib tug neeg caum peb lossis tsis tau muaj ib tug neeg video caum peb li na, ok. Tawm tau li no ces mam muaj ntsis kev na yom, ces nws tsis tau tso duab tej na, ces nej nkag qhov ntawm no, nej mus tso qhov ntawm peb kab ntawm no yom, peb kab ntawm no, peb kab ntawm no na, ok, peb kab ntawm no. Nej nias peb kab no, nej tib nias tso, ces nej los tsom qhov hais tias công cụ dành cho nhà sáng tạo no na, ok. Ces nej tib nias li no. Ok, tam sim no ces nws yuav tawm tuaj no yom. Ces nws yuav tawm li no tuaj na yom, ces koj saib na, nej sawv daws saib zoo, nws yuav tawm qhov tias nhà sáng tạo trong lĩnh vực thiab, nws yuav tawm li plaub qhov no tuaj na, ok. Tam sim no ces kuv tus no kuv taum tau nws yooj yim, nws yus paub ua ces nws yooj yim tshaj plaws na yom. Nej saib no nws taum qhov tias chương trình nhà sáng tạo no yom, thị trường nhà sáng tạo no. Ok, txuas ntxiv qhov ntawm no ces yog qhov ntawm no na, ok, chương trình nhà sáng tạo beta no yom, beta, muaj qhov no thiab, muaj qhov no thiab, muaj qhov no thiab, muaj plaub qhov no ces ok na. Ces uas kuv yuav qhia peb nkag na yom. Peb nkag mus hauv no. Tam sim no ces nws tawm qeeb qeeb li na yom. Tawm qeeb qeeb li na yom, ces nws tawm li no los lawm no ces nej saib na, nej saib qhov ntawm no, nhận thưởng với chương, ab tsi ne yom, chương trình nhà sáng tạo BT. Ok, ces uas nej qhov ntawm no na yom, qhov ntawm no, ces uas có ít nhất muaj 10,000 tus tib neeg follow caum yus, có ít nhất yog 100,000 neeg saib yus cov video qua 30 hnub, yus yuav tsum txaus 18 xyoo nce no, ok. Tau li no na yom. Ok, ces kuv yuav coj peb los saib txhua txhua qhov ntawm no nej thiaj nkag siab na, ok. Ces qhov no ces yog lawv saib yus video ces TikTok qhib qhov chaw nrhiav nyiaj, ok. Ces kuv yuav coj peb los saib tso txhua txhua yam no ne. Ua TikTok nrhiav nyiaj no mas nws tsis yooj yim thiab yom, ces kuv tsuas qhia txog li no xwb. Tag nrho plaub qhov no, tag nrho qhov tias thị trường nhà sáng tạo los yeej qhib tau nyiaj, qhov tias làm việc với nghệ sĩ los yeej qhib tau nyiaj, qhov tias chương trình nhà sáng tạo BT los yeej qhib tau nyiaj, qhov tias tiền bao los yeej qhib tau nyiaj tib yam nkaus no, ok. Ces kuv los qhia nej xaus li no xwb yom. Nej xav paub ntau yam tshaj no ces nej sau kuv tus Facebook hu hais tias Muas Vaj Tub Hmoob, ces kuv yuav qhia txuas ntxiv rau nej, ok. Ces kuv los qhia no xwb na. Nyob zoo nej sawv daws pab txhawb nqa kuv tus TikTok Tub Zoo Vaj Zan 23 thiab, ok. Pab caum kuv thiab kuv mam qhia kom peb ib tsoom Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus paub khwv nyiaj mus rau lawm yav tom ntej. Peb khwv nyiaj saum TikTok mus rau yav tom ntej no, ok. Ces peb los sib ntsib dua lwm zaus na yom.